Kada govorimo i kada razmišljamo o samim tekućinama u našem tijelu, otprilike 55 do 60% naše ukupne tjelesne težine čini voda. Ja mislim da to veliki broj osoba nije ni znao i sama tekućine, voda i slično u našem tijelu održava naše organe u, ajmo tako reći, nekakvoj normalnoj funkciji. Dakle, ta tekućina ili voda nam je jako bitna za mozak, za leđnu moždinu, za zglobove, generalno za naše tijelo da nas čini zdravima. Međutim, u nekim određenim situacijama, njih može biti itekako puno, te tekućine se počinu nakupljati u vašim nogama, nožnim zglobovima i samim stopalima i mi ovakvu situaciju u medicini nazivamo periferni edem. Mi zapravo govorimo da je to uzrokovano sa nekoliko čimbenika koji se razlikuju po ozbiljnosti. Za neke ljude periferni edem samo privremeni proći će sam od sebe, ali za druge ozbiljno stanje kada donosi ponekad po život opasnu problematiku. Ono što morate biti zapravo svjesni da uzroci samih oteklina može biti izuzetno puno. Oni blaže oblici, dakle otekli na nogu, dođu i prođu same od sebe i to će biti ona situacija, na primjer, kada ste vi dugotrajno sjedili, kada ste dugotrajno stajali, možda ste se bavili nekakvom težom fizičkom aktivnošću ili sportom i vi poslije toga nakon sat, dva imate recimo otečene noge, nožne zglobove i sama stopala. Međutim, vi sa odmorom, sa pauzom, ta situacija se iznimno lako stabilizira. Recimo, ne toliko ozbiljne situacije sa oteklinama nogu mogu biti onaj poremećaj, dakle hormonske neravnoteže, specijalno za vrijeme recimo mjesečnice ili same menstruacije, to žene itekako dobro znaju i naravno veliki broj žena koji su u trudnoći i trudne su imaju naravno radi pritiska na one bitne krvne žile otekline u samim nožnim zglobovima, stopalima i sl. I ta naravno situacija se super lako stabilizira kad žena naravno rodi ili prođe sama menstruacija, situacija bude sasvim u redu. Malo ozbiljnije situacije se nama događaju kada vi konzumirate hranu koja je izuzetno loša za vaše tijelo, pa onda ona uzrokuje nakupljanje same otekline edema. Ono što možemo reći, apsolutno glavni uzroci dakle, nakupljanja samih tekućina u tijelu može itekako biti natrij koji zadržava vašu vodu u samom tijelu. Zadržavanje vode nam je jako karakteristično, dakle, za osobe koje konzumirate prekomjernu količinu slane ili specijalno loše hrane. Dakle, morate nam biti svjesni. I sol i šećer, dakle hrana bogata solju i sa šećerom ima potencijal itekako veliki da vama značajno djeluje na otekline u vašim nogama i to morate voditi računa. Zašto vaše noge i nožne zglobovi i stopala čak mogu oticati? Mogu biti znakovi određenih vrsta upale, što je puno veći problem. Upale opet mogu biti uzrokovane sa nečim što mi nazivamo artritisi ili artroze, mogu biti uzrokovani gihtom, celulitisom, mogu biti odgovor na alergije, čak određene vrste trauma poput slomljene kosti ili samoga iščašenoga gležnja, što je isto tako jako ozbiljna situacija. Itekako ozbiljne situacije se nama događaju, specijalno kad imamo nisku razinu proteina u samom tijelu. Jer postoji jedan specijalni protein koji se naziva albumin, on kao takav je treba biti prisutan u našim krvnim žilama. Kada taj protein nije adekvatno prisutan, dakle onda zapravo same tekućine iz krvnih žila puno jednostavnije putuju u dijelove naših nogu, nožnih zglobova i stopala i ukoliko imate specijalno nedostatak i u vašoj prehrani, dakle samih proteina, specijalno ovog albumina, imat ćete problem. Dalje što moramo razmišljati, apsolutno određene vrste lijekova mogu uzrokovati edeme, zapravo neuravnoteženost natrija i kalija i zapravo i vode u tijelu što doprinose bubrečnoj disfunkciji i veliki broj naravno osoba mora razmišljati o tome da konzumirate jako velike količine lijekova. Vi ako ste počeli konzumirati lijekove tjednima, mjesecima i slično i primjećujete da imate određene vrste pojačavanja oteklina u vašem tijelu, vi apsolutno morate se posavjetovati sa vašim izabranim medicinskim stručnjacima da vidite da li neki od tih lijekova vama zapravo uzrokuje. Dakle, vodite mi računa ovo je specijalno vezano za osobe iznad 50, 60, 70 godine u velikom broju slučajeva vi pijete jako velike količine lijekova. I one jako ozbiljne situacije koje vama potenciraju
otekline u samim donjim ekstremitetima, bit će dakle bolesti bubrega, bolesti jetre i bolesti srca. I to u velikom broju slučajeva vas ima. Vi morate apsolutno razmišljati da apsolutno bolesti bubrega dovode do toga jer bubrezi ne mogu ukloniti dovoljno natrija i vode iz tijela, što stvara pritisak na vaše krvne žile i može dovesti do nastanka samog perifernog edema. Kada razmišljamo recimo o problemima sa samim srcem, veliki broj vas ima, ajmo tako reći, preslabo srce. Kada vaše srce neadekvatno pumpa dakle, krv u sami krvotok, puno puta upravo to može potencirati dakle, nastanak samih oteklina. Dakle, morate me voditi računa da mozak, srce, pluća i bubrezi su zapravo 4 organa koji će vama najviše regulirati te tekućine u vašem tijelu. Bilo koji od ovih sustava da se dakle, postane pod problemom, imat ćete dakle, značajno veću šansu da se vama dakle, razvijaju otekline dakle, u donjim ekstremitetima ili zapravo bilo gdje u vašem tijelu. Još jedan jako bitan čimbenik nastanka oteklina biti će nedostatak vitamina B1 u vašem tijelu. Mi kada govorimo o samom vitaminu B1, nedostatak se naziva beriberi, uzrokovani konzumiranjem previše ugljikohidrata, alkohola i jako loših namirnica. Nizak vitamin B1 uzrokuje otisanje u gležnjevima i stopalima i ono što još morate voditi računa o tome, veliki broj vas apsolutno slabo konzumira kalij. Kalij vam je jako bitan za kontroliranje tekućina u vašem tijelu i to je jedan od onih nutrijenata koji vama itekako treba. Kada govorimo o kaliju, računa se da otprilike 4700 mg kalija dnevno vama treba, pa da ste vi zdravi iz te perspektive, a ja bih rekao 95% ne uzme ni pola kalija kako bi trebao na dnevnoj bazi, ja bih rekao čak i puno više. Na mojim kanalima pronađite zapravo video zapise koje govore gdje imate ovih namirnica bogate vitaminom B1, bogate kalijem, dakle apsolutno morate razmišljati da uzimate namirnice koje imaju kvalitetne proteine u sebi i onda je upravo iz te perspektive ćete najbolju šansu dati vašemu tijelu da se situacija stabilizira. Međutim, kao i uvijek, mi ako mislimo nešto adekvatno izliječiti, ja uvijek se trudimo da to napravimo na prirodni način, ali morate pronaći uzrok. Može biti jedan, može biti više uzroka, možete čak imati problema sa jetrom, pa imati jedno vrsta oticanja, recimo čak i u stomaku koji se naziva ascites, možete imati problema, recimo to su jako interesantne situacije, imate problema sa venama, dakle ovim krvnim žilama u samim nogama i ako imate tu određenu vrstu problematike, vaše otekline itekako mogu biti. Kažem, tih uzroka oteklina u nogama su razni, a kada pronađete adekvatnu dakle, uzrok, onda možemo adekvatno liječiti, a ja uvijek se trudim vama dati informacije koje govore kako ćete to napraviti na potpuno trajan i siguran prirodan način. Moja prva knjiga, Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti, službeno je u prodaji. Na ovoj knjizi sam intenzivno radio zadnju godinu dana i u njoj imate najvažnije informacije o najzdravijem režimu prehrane, koji se naziva Isprekidani post. Na Isprekidanom postu i o njemu izučavam zadnjih 25 godina, osobno ga prakticiram redovito i preporučujem mojim pacijentima preko 20 godina. I samo sa ovim režimom prehrane sam pomogao i izliječio tisuće pacijenata diljem svijeta. Ukoliko ste osoba koja ima bolesne zglobove ili bolesna leđa, ili možda želite spriječiti nastanak raka, dijabetesa, srčanog ili moždanog udara. Ili možda jednostavno želite naučiti kako prirodno smršaviti i držati optimalnu tjelesnu težinu. Ova knjiga je definitivno za vas. Značajno će poboljšati vaše zdravlje. Detaljno ću vas voditi do optimalnog zdravlja uz moju prvu knjigu, a knjiga je prevedena na hrvatski, engleski i njemački jezik. Kako kupiti knjigu? Od danas možete dole ispod video zapisa pronaći link ili direktno posjetite moju web stranicu www.mariolab.eu i putem web shopa kupujete knjigu koju mi kasnije šaljemo u cijeli svijet, ili ste možda jedna od onih osoba koja ne zna kako kupovati recimo knjige putem web shopa, nazovite moju ordinaciju na ove brojeve telefona i mi ćemo dati dakle, najbitnije informacije kako zapravo kupiti knjigu putem poruke, možda će vam to biti na kraju jednostavno.